ялсамани чу кхаьчча со аьлла, дӀабоьлхуш бу нах. Жоьжахатах хьалха бевлла, жоьжахатан тӀай тӀехула тӀех бевлла, жоьжахат тӀехьа йиси вайна, хьалха ялсаманаш ю, цига хьабогӀучу хенахь, Дала совцор бу боху, оцу ялсаманийн жоьжахатанаш юккъехь цхьана латта нах. فيتقاصون مظالم كانت بينهم في الدنيا. Пайхамар боху иза, Ӏалайхиссалам, Сахьихь Бухари чохь долу хьадисехь. АллахӀа уьш совцор бу оцу меттехь, бусулба нах тӀех а бевлла, жоьжахат. Букъ тӀехьа жоьжахат, юьхь ялсамани бу, юьхьерзина ялсамани тӀебогӀуш цу меттехь совцор бу Дала. ЧӀирш оьцуьйтур ю аьлла тӀаккха Дала, зулам дина динчуьнгара. حتى إذا نقوا وهذبوا أذن لهم بدخول الجنة، فوالذي نفس محمد بيده لأحدهم بمسكنه في الجنة أدل بمنزله كان في الدنيا. Эццахь Дала чӀирш оьцуьйтур ю, массо а хӀумангахь вовшийн чӀир оьцуьйтур ю Дала, юха цул тӀаьхьа чӀир эцъеллачул тӀаьхьа боьлхуш ялсамани чу бохуьйтур бу. Шен дегӀ шен лаамехь долчу Делах дуй бу ша аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цу чу боьлхучу ялсамани чохь шайн йолуш йолу хӀусамаш, кху дуьнен чохь йолу хӀусамел а дика евзур ма ю царна шайн тӀебаха, шайн дуьнен чохь хилла йолу хӀусам санна, шайн ялсамани чохь йолу хӀусамаш евзаш чугӀур ма бу ялсамани чу зулам ца динарш. Амма зулам динчарна хӀун хир ду цигахь? Шайн зуламах чӀир оьцуьйтур ю Дала. Иштта, Сахьихь чохь деана, Бухари чохь хӀара хьадис, Абу ХӀурайратах дийцина, Дела реза хуьлда цунна, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамар аьлла: من كانت له مظلمة لأخيه من عرضه أو شيء. Я, масалан, цхьа стаг хиллехь, зулам дина оцу шен вешин, шен бусулба вешин зулам дина цо, цуьнан сий хир иза, я, масала, оцу дийнахь Дала чӀир оьцур ю цуьнан оцу дийнахьа, оцул хьалха Пайхамар, Ӏалайхиссалам, аша дуьнен чохь цуьнан Ӏоттар йинехь, я хьайн бусулба вешина доцург дийци ахь, цуьнан зулам ди ахь, маттаца дина хир ахь иза, я дегӀаца дина хир, я цуьнан сий тӀе кхевдина хир хьо, я цуьнан бусулба вешин цхьа йиш ядийна хир ахь, я хьайна Дала ца магийтина долу, хьарам дина долуш долу хӀума ахь динехьа, АллахӀа хьуна гечдийр долуш вац хьо, и къинтӀера валлалц. АллахӀа хьуна гечдийр ду чӀир эцна ваьлча, хьоьгара чӀир а эцна. АллахӀа Ӏад вуьтуш вац хьо тесна. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалам, шегара къинтӀера ваккхийла цо и стаг, оцу дийнал хьалха, قبل أن لا يكون دينار ولا درهم. Шена чохь дирхӀам, динар ца лелаш долу де тӀекхачале, ша зулам динарг къинтӀера ваккхийла цо, боху Пайхамар, Ӏалайхиссалам. Нагахь санна, إن كان له عمل صالح أخذ منه بقدر مظلمته, боху Пайхамар. Оцу дийнахьа, оцу жоьжахатах тӀехбевлла ялсамани тӀекхачале, оцу совцийначу дийнахь, хӀора стага ахь дина зуламе хьаьжжина, Дала чӀир оьцур йолуш ю боху. Цу дийнахь динар дац, дирхӀам дац, ахча дац, цхьа а хӀума яц, ахь динарг бен. Хьан диканаш дӀалур ду-кх, боху Пайхамар, Ӏалайхиссалам, ахь дина долу зуламан бекхаман. وإن لم تكن له حسنات, боху, цунна нагахь санна дика дацахь, масала, хьан диканаш ца хили цунна дӀадар, боху. أخذ من سيئات صاحبه, ахь зулам дина волчу стеган вонаш хьуна хьалур ду. Диканаш хьан дан ма дац, дӀадала дерриг дӀа а садала кхачий, юха цуьнан вонаш хьаэда волла, فحمل عليه, цуьнан къинош дӀахьур ду цунна. Нагахь жоьжахати вахар уьш сов далахь, эццахь хьакхаьчча, ялсамани тӀекхаьчча лаьтташ волуш, юха а верзина, хьан вало, хьо жоьжахати гӀо аьлла, юха лохкур ву иза. والعياذ بالله, Дала лардойла вай цунах. И зулам деш волчо, зулам дичи, ахь зулам динчун доӀа Дала къобалдеш ду, миччахь валахь, и муха доьжнехь а. АллахӀ Дала цунна чӀир ца оьцуш Ӏаш вац. Ахь цхьанна зулам дича, цо хьуна доӀа дахь, уггар хьо кхера везаш долу хӀума ду иза. Пайхамар ма аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, ша МуӀаз вохуьйтучу Ямане: اتق دعوة المظلوم. Я МуӀаз, اتق دعوة المظلوم. ХӀай МуӀаз, хьо кхералахь айхьа зулам динчун доӀанах. Ахь цхьанна зулам дой, цуьнан доӀанах кхералахь, я МуӀаз. فإنه ليس بينه وبين الله حجاب. Оцу доӀанний, АллахӀ шений юккъехь цхьа а пардо дац боху. Яъни, ахь зулам дича стагана цо доӀа дахь, я Рабб алахь ша мубашаратан, цо доӀа ма-дарра цунна жоп лур ду ша. Цо дуьхучун. Масалан, ахь зулам ди цхьана стагана, цо ваха а вазна, я АллахӀ, кхел ехьа цунна боху. Сразу оцу хьолехь, мубашаратан Дала ша кхел йийр ю боху цунна. Масала, хьуна цхьамма зулам ди, ахь ваха а вахана, я АллахӀ, чӀир эцахьа соьгара, дог дохадехьа цунна, я хӀара хилийта ахь, важа хилийта ахь дина доӀа ша жоп лур ду боху Дала. Цундела шен МуӀаз, шен доттагӀа, шен асхьаб, пайхамар, Ӏалайхиссалам, ларвеш, Ямане вуьтуш ву элира цуьнга: «اتق دعوة المظلوم», ахь зулам динчун доӀанах, я МуӀаз, ларлолахь. «فليس بينه وبين الله حجاب». Цунний, доӀанний АллахӀна юкъахь пардо дан а дац хьуна. Яъни Дала къобалдеш ду хьуна и доӀа цуьнгара. Иштта вай дуьйцур ду, иншааллахӀ, хӀокху хьехамехь цхьа масале долу ши дийцар. СаӀд бин Аби Ваккъасах, ялсаманица кхаъ баьккхина иттаннах цхьаъ ву иза. Цо дина долу зоӀанах, цунна дина долу зуламах лаьцна дуьйцур ду вай. Иштта Бухари чохь деана ду хӀара хьадис, Джабир бин Сумрас дийцина ду хӀара, ахӀлул Куфа олуш, Куфа олуш долчу, оцу Куфера охӀлано аз дина хиллера, оцу СаӀдах лаьцна Ӏумаре, Ӏумарул Хаттаба, амирул муъминин, бусулбанийн халифа волу хан ю иза, цара аьллера Ӏумарега, аз деш, хӀара СаӀд дика вац шайна аьлла, аз динера цара, فعزله, оцу Ӏумарс и дӀа а ваьккхина амир волчуьра, цуьнан меттана Ӏаммар бин Ясир иза хӀоттийнера амир, хӀара кхаьрца вогӀуш вац, хӀокху наха аьзнаш доккхуна. فشكوا حتى ذكروا أنه لا يحسن يصلي. Цара цуьнга аз дина хиллера, я Ӏумар, тхуна юкъахь дика ламаз дойтуш вац иза, кхоччуш ламаз дойтуш вац хӀара, бохуш, цунна тӀехь доцурш дийцинера цара. ТӀаккха и волчу Ӏумар вахийтинера цхьаъ. Цо аьллера: يا أبا إسحاق، إن هؤلاء يزعمون أنك لا تحسن تصلي. ХӀокху наха хьоьга аз ма дина, аьлла, Ӏамарега вогӀу Ӏумарс. Иштта хӀокху наха хьуна аз дина, хьо дика ламаз дойтуш вац ма боху, хӀун ду хьуна хилларг? Оцу Абу Исхьакъ элира, Абу Исхьакъ олуш ду цунах, оцу Исхьакъ цуьнан кӀант хилла, цуьнан ден иштта кунийат олу Ӏарбоша, оцу кӀентан цӀарах цӀе йоккху Абу Исхьакъ. أما أنا والله, СаӀд бин Аби Ваккъас боху, валлахӀи ша, إني كنت أصلي بهم صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамарна ма-дарра царна юкъахь ламаз деш ма вара ша. Оцу Пайхамар, Ӏалайхиссалам, деш хилла долу ламазах цхьа хӀума эша а ца деш, цо ма-дарра ламаз дора ша. Диъ ракаӀат долчохь хьалхара шиъ ракаӀатехь дехий дора ша, тӀаьхьара шиъ жима доцо а дора ша вукхарал а. Цул тӀаьхьа цо вахийтира стаг, я нах бахийтира цо оцу Куфехь, массо а меттехь хоьттуш. ХӀокху Куфехь хилла волуш амир СаӀд бин Аби Ваккъасах лаьцна хӀокхарга хоттуш, оцу маьждигехь хоттуш, вукху нахе хоттуш, цунах лаьцна хетта буьйлабелира. Цхьа а маьждиг ца дитира цара, мичча маьждигехь хьахийча, цара алара, СаӀд бин Аби Ваккъасан амир шайн хилла вац, дика стаг вара иза бохуш, массара диканца вийцара иза. حتى دخل مسجدا, цхьана маьждиг чу уьш баххалца, لبني